Oke pemirsa, selamat sore. Kali ini kita trip di Pantai Kelinci loh, yang berada di Pucang Laban loh. Nah, lokasinya seperti ini. Nah, ini kita di warung tadi loh, sambil menunggu petang loh. Misalnya mancingnya bersama bapak-bapak yang di warung loh, bernama Pak Ugu loh. Nanti kita kasih tahu orangnya loh. Orangnya masih pulang bawa pakan rumput loh. Ini. Dan itu di sana ada anak yang masih nyure dulu di sana. Gitu. Responnya juga gini ya. Yang di sana itu Patok Nogo, Pantai Molang, terus sebelahnya itu Pacar, ini Lumbung, dan ini Kelinci. Sana itu Ujung Tumpang loh. Nih, ibunya Tumpang. Nah, kita berada di dekat gua ini loh. Guanya itu di sana loh. Terus nanti kita mencarikan madu atau kakak merah. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya lor. Oke lur. Nah oke, dan jangan lupa ini tempat wisata ya lur. Kalian mancing bisa ke wisata di sini. Saya biasanya mancing di pinggiran sana lur. Mancing ikan turung lur, pakai sutra atau padi ya lur. Lur tonton terus keseruannya, jangan lupa like, subscribe, dan komen ya lur. Oke lur. Pemirsa, hari ini kita jadi soal ya lur ini lur. Ini menuju spotnya lur. Posone ini lur. Kita menyeberangi sungai. Was lunyung. Banyak licin ya lur. Habis hujan semalaman nih lur. Malam sampai pagi tadi lur. Lampune ndak saman pateni yo, Pak. Lampu motor. Wis tak jabut. Anggitku ngendi lampune ra dipateni. Tak kira glek watung di center-center. Sini kok Joko mu lho. Wong wis lucu no. Oh, lali. Kita bertiga nanti lur. Perolehan pertama lur. Pajung putih, Pak. Pajung putih lur. Oke, mantap. Wis, tak syuting ya, Pak. Masuk. Dapat lagi lur. Lagi kapmer nek iki. Kapmer. Mantap. Kerapu. Oke. Luasek jalan-jalan lor di sambi leren karo ngopi. Ya ini kan menekan lho. Tapi Pak Janjong. Tinggal ngopi sek ro pasaran iki. Wis lanjut ke lur. Kopi ini lur. Tidak lur.
panas guys. Ini lur, oleh pelot lur, don lur, peh, ngubet sak, nane sampai PE loh mas, sampai PE. Ya, nejan lho. Iya. Penyakit ini. Yes. Wes, enaknya tangkai anyar. Surejuor. Kulit morai. Oke. Oke lur, poin lagi lur. Nah, mantap. Nah, putih sih. Oh, pancing lur weh. Oke, ready. Terus. Oh, ini kakap sing anu iki. Putih opo-opo lek ngarani. Enak tunggale mau. Dapat lur. Mantap, lanjut. Satu umpan lur. Oke, Pak. Terus, Pak. Umpan. Kasih umpan lur. Sama nelayan lur. Kasih umpan. Yeay. Matur suwun, Pak. Oleh gurito lur. Lancar-lancar sini Pak yo. Melur bolo. Wah, diparingi umpan lur. Wah, tapi yo kelet. Roso ya rabi dia. Matur suwun Pak nggih. Lancar rezekine Pak. Strike neh lur. Oke lur. Wah, oleh gurito telu yan. Ternyata namu. Dapat lagi lur, dikasih lur. Alhamdulillah. Bunganya lancar segini akeh tangkapane lur. Lebar tok.
ini lur. Nah, sip. Merutuk sensor. Gurito, asik. Let's go. Ready. Lur, pendapatannya lur. Kasih 2 ekor lagi lur. Urip to, guys. 2 ekor lur. Alhamdulillah. Mantap. Let's go tono. Full tinta hitam lur. Pekat kok. Karo cumi pekat iki. Bisa sek lur.